Kıymetli izleyenler, bitkilerimizi sık sık çapalıyoruz. Çapa yaptığımız zaman tabii çapanın birçok faydası var. Yabancı otları ortadan kaldırmış oluyoruz. Artı toprağın havalanmasını sağlıyoruz. Yine çatlakları da kapataraktan, çapalayaraktan toprağın nemli kalmasını sağlamış oluyoruz. Bitkinin toprağını, dibindeki toprağı bu şekilde değiştirmiş oluyoruz ve bitkimize taze bir enerji gelmiş oluyor. Hoşça kalın.